poita podit essi chi fintzas e cancunu no apat biu sa puntada de s'atra 'orta, i est u' 'estireddu chi in custa dis de ierru podit andai benissimu, poita ca est moddi moddi callentosu e però abarrat bellixeddu e a sa moda, cumenti narat su programma, e podit essi abbinau cambiendi totu is cosas chi si poneis asuta, nosu ddu podeus abbinai e sistemai e podit essi u' 'estiri chi si podit andai beni po andai a traballai, ma fintzas po ci 'essiri a meria chi depeis andai a cancua cena o ci depeis andai a cinema o a si fai insoma una passillada cun d'una amiga, cun d'unu amigu, podit essi u' 'estireddu chi, chi si srebit u' pagheddeddu a cambiai croxu i a essiri u' pagheddeddu beni cuncordadas, andat benissimu. Poita si dd'ollu amostai tandus poita ca apu agatau innoi u' bellu giassu de migixeddas coloradas chi podint srebiri medissimu, cumenti s'apu amostau atras bortas, deu mìgias de candu in candu si ddas amostu, poita si podint srebiri. Tandus custu 'estiri, ddu bieis, est fatu de nieddu e de biancu sporcu, eus a nai, eh, no est propriu biancu biancu nidu. E tandus chi nosu ci poneus castiai una mìgia a tipu custa, castiai cumenti cumenti ci 'exit, andat benissimu. Sa mìgia chi si seu amostendi est a tipu calzamutanda, s'iat a podi nai, prima si narant diaici, invecis immoi si zerriant mìgias etotu e funt però bellas bellas grussiteddas, ddu bieis, funt de lana. E tandu custu si permitit de si podi ponni 'estiris fintzas e candu fait frius e invecis a prima is mìgias si portànt sceti mìgias velladas, no sciu chi cancuna de 'osatrus mancai giovonedda e non s'arregodat, però mancai prima si portànt sceti mìgias velladas chi podiant essi o color carne o tichinò nieddas, cancuna mancai de filanca si usànt e poi tichinò acabada inguni ddu faint is calzetonis e bastat. Is mìgias aici le calze mutande de lana si ddas poniant sceti is pipias, no, chi fuant cussus collant fatus de lana grussus prus o mancu cumenti de custus. Invecis immoi, de us cantu de annus at essi mancai de una dexina de annus, cuindixi annus prus o mancu, is mìgias ant tentu totu un'antru tipu de de modu de de si presentai, poita apuntu funt, si nd'agatat medas prus grussas, chi si podint permiti, torra a nai, de si ponni u' bellu 'estireddu mancai siat fendi frius, poita de chi no prima Fut apuntu sa mìgia vellada chi fiat fiat frius po ateiai su frius. Eh, tandus, biu ca immoi funt de moda, dda sfrutaus po beni custa possibilidadi. E tandus deu bieis. Ci tèngiu custa bella pariga de mìgias craras chi torrant abbinadas cun custa giachixedda, castiai, poita chi innoi nosu ci poneus una giachixedda aici crara, Cun d'ua mìgia de aici beige, eus a nai, eus fatu u'abiamentu meda ma meda delicau e arrefinau. Podit essi chi a totus no praxat u' colori craru cumenti su beige, però nc'est pagu ta fai, aici de custu colori, de custu tonu de beige, abarrat meda meda fini. E tandus, chi si 'oleis bestiri u' paghiteddu a sa moda, però abarrendi u' paghiteddu aici classicas, moderadas, fueddas rafinadeddas, deu custu colori si ddu consillu e fintzas mìgias a tipu custas. Ma andeus a innantis poita ca innoi ci tèngiu totu un'iaxi de arroba de s'amostai. Un'antra pariga de mìgias, immoi ci tèngiu custa giachixedda e poi nci ndi tèngiu fintzas de atras de si fai biri, chi megant de si portai medissimu e si dda 'ollu fai biri invecis cun d'una pariga de mìgias prus coloradas. Castiai. Custa puru est funt pariga de mìgia totu beni coloradas. Bieis ca parit u' poghededdu scotzesu, innoi puru su colori est Su colore caffeu, e tandus is coloris u' paghiteddu aici de su marron, biei ca innoi ci portat custas fias u' paghiteddu colore arangiu, però est prus arrubiastu che atru, e chi ddu portais cun d'una casachedda aici beige, eus a nai, ddi ddi ponit u' pagheddeddu de alligria e cambiat u' pagheddeddu chi no 'oleis essiri aici classicas. De chi no, castiai fintzas custa bella pariga de mìgias aici inveci chi funt totu colore cafeu, castiai, e chi abarrant totu a fias a fias, totu arriciadas, bieis, grussas aici totu, custa puru una bella pariga de mìgias grussas, però castiai cumenti funt, funt autoreggenti, bieis, Funt autoreggenti, castiau u' pagheddeddu, e, perdonaimia, deu seu pagu esperta de mìgias autoreggenti, bieis, custas portant aintru custa cosa de silicone, chi atumbat a sa peddi e chi permitit chi sa mìgia abarrit beni beni a postu, castiai, ci portant unu pitzu e un'arranda, bieis, chi est una meraviglia. E sa mìgia però est, castiai cumenti abarrat beni grussa, grussa e callentosa, però bieis, portat custu pitzixeddu chi dda fait meda meda pibiruda. Custu torru a nai ita si permitit, sa moda at fatu custu grandu cambiamentu e aici permitit a una femina di essiri u' pagheddeddu eus a nai sexy, mancai in sardu no si usit custu fueddu po nai, però de abarrai comunque comoda e de portai una pariga 'e mìgias chi comunque no dda fatzant morri de su frius. Prima is mìgias autoreggenti fuant sceti cussas cussas velladas. E deu ci ndi tengiu bellu scantu, bieis una mìgia puru diaici castiai cumenti andat beni, custu colore cafeu cun su beige atonat a sa perfetzioni. Ma 'ollu sighiri, immoi arrimu custa giachixedda, poita ca innoi ci ndi tengiu totu, ci tengiu Totu bellu scantu de arroba de s'amostai e si 'ollu amostai po primu cosa, eccu, custu maglioni chi ci tengiu innoi asuta, scusaimia dd'apu postu asuta, ddu ap'essi depiu ponni prima, e chi est, eccu, unu maglioneddu a V, longu, castiai Longu a V est a nai ah nudda de ita tandus custu aici totu est u tipu de mallioneddu deu megu de si ddu usai a tipu esempiu po nai su mallioneddu chi 'osatrus si podeis po nai gosai medissimu poita chi si ddu poneis cun d'una pariga de mìgias de leggings, deu usu custu fueddu ma in sardu non s'agatat poita ca ddus ant inventaus de pagu e tandus ddus tzerriaus cun su nòmini ingresu, cussus chi funt una pariga de mìgias grussas grussas e chentza de pei, si poneis po nai una una pariga de cussus cun su maglioni in pitzus chi abarrat longu, poita ddu bieis ca cussu est giai unu maglioni 'essiri, bieis cumenti a mei m'arribat giai prus chi a mesu coscia, m'arribat giai a pitzus de su 'enugu, e tandus cumenti bestiri iat essi tropu crutzu, cumenti cratzoni abarrat unu pagheddeddu longu, e tandus chi deu mi ddu pongiu cun custus leggings chi funt apuntu unu ammesturu tra una mìgia e unu cratzoni, e mi ddu potzu ponni fintzas cun d'una bella pariga de stivallis, deu seu a postu. Poi, certu, chi si praxit, 'osatrus si ddu podeis ponni benissimamenti fintzas cun d'una pariga de blue jeans, antzis istat benissimu, però depint essi blue jeans chi abarrant beni strintus in pitzus, poita bieis su maglioni no est chi siat largu meda. Tandus custu est unu tipu de abbiamentu e a suta, chi 'oleis 'osatrus, ci podeis ponni trancuillamenti fintzas una magliettedda a collo alto tipu custa, innoi giogaus cun is colloris, bieis, eccu, circu de si dda sistemai diaici, ci poneis una magliettedda a. Acolloau de custu colori iat fatu bellu contrastu o de chi no si dda podeis ponni fintzas niedda o a colori de cafè o cumenti mancai is leggings chi eis sceberau o de chi no castiai torru a nai innoi nci teneus bieis un'antra pariga 'e mìgias chi est custa bordeaux castiai u' pagheddeddu ita atru tipu de abbinamentu chi ndi sartat a foras poita chi 'osatrus asuta podeis custa dd'atonais cun una pariga de mìgias cumenti custas chi funt castiai ita bellas custas funt fatas totus a rombus a rombus però funt sceti de de unu colori e 'osatrus teneis un'atru abbinamentu chi andat a sa perfetzioni. Aspettai chi ddas apinnigu e custu podit essi unu abbinamentu e cun pagu eis tentu una cosa comoda e callentosa, ma deu trantzu innoi s'arroba poita ca nci ndi tengiu unu iaxi, castiai ca totu nci tengiu, si 'ollu eccu ammostai un'antra giachinedda, castiai custa abarrat lèbia lèbia lèbia, fini fini fini, castiai ita bella chi est, custa est su colori u' pagheddu m'acostu aici podeis biri mellus, no est niedda No est grigia, est una specie de blu polvere, u' pagheddu stranu, est meda lèbia e bieis cumenti innoi abarrat totu totu unu pagheddu arriciada innoi in basciu. Custa puru est una giachinedda chi 'osatrus si podeis ponniri in pitzus e che no mancai non si fait callenti però s'imbussat parit giai giai u' vellu e si podit srebiri po guarniri u' pagheddeddu su modu cumenti seis bestidas. Ma sigheus a s'ammostai ca nci ndi tengiu propriu bellu giassu, eccu, innoi puru castiai, custa invecis abarrat propriu prus grussitedda, prus po s'ierru, custa est propriu niedda, longa, bieis cumenti portat custu bellu colleteddu pagheddeddu sciallau e 'osatrus podeis fintzas giogai cun calincuna spilla innoi po ddu serrai, podeis fai fintzas unu giogu tipu custu o de chi no cun d'una cinta, ma de chi no si dda lassais diaici asuta de su capotu, poita ca mancai si podit parri ca una giachinedda cumenti 'e custa no fatzat callenti, però invecis posta aici pillu asuta 'e pillu cumenti una cibudda, custa puru posta asuta e specialmenti poita ca est fini, est finatzedda e asuta de su capotu no si strubat, no si stringit, no si 'ogat fastidiu, custa podit essi perfeta po si sighiri a imbussai e po si fai callenti cumenti si srebit e poi, a poi chi si ndi seis tiradas su capotu, abarrais sempri comunque in ordini e elegantis, est unu trastixeddu meda eleganti custu. Ma deu innoi nci tengiu totu un'antru bellu giassu de arroba de si fai biri, a pustis de custa, ah, nc'at custu bellu mallioneddu inveci colorau, castiai Custu puru assimbillat u' pagheddeddu a s'atru, però abarrat prus a modellu cardigan, s'atru fut a tipu maglioi bestiri, no? Custu est prus maglioi cardi, bestiri cardigan, eus a nai, eh, custu mi dd'apu inventau 'eu, però su tipu est custu, poita bieis abarrat longu, abarrat longu, castiai a mei innui m'arribat, custu puru giai asuta de su 'enugu. Abarrat prus strintu, strintatzeddu, poita parit propriu una giachinedda longa longa longa, e custu puru est un'arratza de maglioni chi si podit diaici a tipu 'estiri, a tipu 'estiri cun mìgias cun mìgias coloradas e innoi puru 'osatrus si podeis atonai, bieis cun una pariga de stivallis, innoi nci andat su stivalli, e asuta si podeis ponni sa mìgia chi 'oleis, castiai, custu colori puru, nci at a dexi, o de chi no su nieddu, castiai custas tabellas chi funt nieddas però u' pagheddu a fia biancas. poi si dd'atonais trancuillamenti cun una magliettedda de ponniri a suta, i est perfetu, una dolce vita e cun custu 'osatrus seis a postu. Abarrais callenti, comodas, poita est unu abbigliamentu fintzas sportivu, eus a nai, però insoma pagheddeddu a sa moda. Ma innoi ci tengiu un'antru scantixeddu de arroba, ecculu qua, chi si 'olia ammostai, poita ca, bieis, apu agatau custa magliettedda chi est propriu precisa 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 de colori cun custa mìgias, cun custu leggings, castiai, su colori est giai giai uguali, ma podint andai benissimu fintzas cun custas, e fintzas cun cussa de prima, castiai, ancora de prus, e tando nosu cumenti ddu podeus atonai, castiai u' pagheddeddu, po fai s'esempiu, ci teneus custu bellu maglioneddu de lana mohair, totu moddi moddi moddi, bellu pillutzu, custa est propriu una giachinedda, cumenti podeis biri, una giachinedda crutza, cun is butonis E cun d'ua bellissima scolladura, castiai custa abarrat propriu bella importanti, e tandus deu si dd'ollu fai biri mancai cun cuncordada diaici, cun custa bella magliettedda, castiai, bieis, e 'osatrus chi si poneis leggings a tipu custus, Teneis abbiamentu perfetu, chi invecis 'oleis ponni una cosa prus crara, custa andat benissimu, innoi bastat una 'unneddedda cali si siat propriu senza de nisciunu impegnu, una 'unneddedda finzas mancai u' pagheddeddu bamba chi podeis agatai, ca tantis innoi su giogu ddu fait totu su colori de sa mìgia cun sa maglietta e s'importantzia de su de su maglioneddu. Castiau pagheddeddu fintzas custas, po nai, fintzas custas, eh, o dichinò chi 'oleis fai u' colori diversu, dda podeis atonai cun custu fintzas botoni. Deu po ddi 'onai u' pagheddu prus de alligria ia a fai una cosa diaici o dichinò cun is leggings e 'osatrus seis a postu, si bastat una pariga de stivallis e unu caltzotoneddu, una camixixedda e seis a postu po totu sa dia. Tandus, piciocas mias, po oi puru deu apu acabau, si saludu, si torru gràtzias de m'ai ascurtau e si 'ongiu apuntamentu a sa puntada chi 'enit. A si biri a totus!